Nej paub cov no yog dab tsi? Cov no yog cov pas xim zis puag thaum ub muaj ib cov mas ntau tshaj cov no, cov ib mas ntshe yuav 10 ntau 20 tug. Thaum peb nyob lub tsev tom ub ces peb los ntawm no ces tsis coj los muab pov tseg tod. Cov no thaum peb los nyob ntawm no es xim npaum no na. Thaum xim no ces rhuav tsev ces ho pom kuv xim pheej muab cia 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 ntawm peb cov npua peb xov xov tsev no ces muab rhuav tsev ces nws poob los ces kuv pom. Xim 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 npaum no twb tsis muaj tus nyuag no li mog. Tus niag lo lo ntswg na. Es xim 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 es thaum kawg xim tau ib tug, ua tsis noj cov no qias qias li. Cov no koj tsis paub tias coj mus xim zis no los. Xim xim ces thaum kawg xim tau ib tug ces nce ob kab liab liab ces tshee tshee quaj ib teem thiab. Ces yog tus nyuag no los mog. Yog tus nyuag no los mog, tus nyuag tshuaj pob no. Sib yuav tau tsib lub xyoos mam li muaj tus no na. Muaj tus no tas ces tsis muaj li thiab lauj. Leej twg paub tshuaj kom muaj zoo zoo mas qhia na. Qhia rau kuv na, kuv ces nyuaj nyuaj muaj me ab kuv. Muab los, muab los, muab los me. Kuv tus no ces thaum ntej kuv muab muab tshuaj pov khawv tas tsis muaj ces kuv cia li tsis muab tshuaj lawm. Kuv thov Vajtswv pab kuv, thov Vajtswv foom koob hmoov ces nws pub kuv muaj ib tug kom tshee ib cuaj ib yim na ces muaj tus no lawm. Tab mas niam siab tib neeg no ces muaj ib tug los xav muaj ob tug, muaj ob tug ces xav muaj peb tug. Txhob tau ib tug los tseem xav tau ib tug tub thiab. Nyuaj lauj. Tib neeg lub siab loos nyuag khoo daiv no mas. Peb rhuav peb lub tsev na, ntawm no ces peb muab peb lub tsev rhuav, peb yuav hloov ua ib lwm lub tsev os, peb lub tsev me me xwb. Ntawm no yog qhov uas kem uas peb ua mov, ces ntawm no yog qhov uas peb pw khaub hlab mas pawg lab pawg lug. Peb yuav muab rhuav, tsis muaj leej twg nrog tus txiv tsev rhuav ces nws tib leeg rhuav xwb na. Tias no, nyob twj ywm, nyob twj ywm. Tsis muaj leej twg nrog tus txiv tsev rhuav, nws tib leeg rhuav rhuav saum no txom nyem ntxuav xwb. Muaj dab laug lawv thiab tab nws tias nws rhuav lub nyuag no xwb ces tsis yuav hais lawv no ces nws tib leeg rhuav ces ob tug hlob ces đi du lịch lawm ces tsis muaj tus nrog nws rhuav. Tam no ces yus ua yus thawj, yus ua yus txiv, tsis muaj tus ntau.